Hey, hela banna ha di bulle. Ai ba di la ka mo khona le tsoa le nna ida sa ka fo. Ai na ta ka se bile mo so mo pa ha re mpa ye le jela mo twa se lo mo. Bele ka se di ba la wa tsoa ka le ile mafisa. A di fita la pena ka mo na mo pa go tsa ha sa le la pengo ya di ga ta di batla di go ba tsa masekela. Go ya na di go ba tsa masekela mo na mo pa a di fita ha di fuela mo se bile sa le se ya la penga ka. Ha di botsa ona ka ho etsa ra mo ga di ba tlong ya tlapanya. Umphane di hambi ka ntle go le tswa ngwana moshanyana go magana go phara a sa le matsatsing ana. O di tse o sa le banna ba di koriana. E ka ba ke se felle ga tola pele ya ka. Mo ke la nga o hela ga tola pele ya ka ya go ya ngwana ga ba ntshebe ka matlong go betse nnete. O go ba ntshaba bote ka se magana go phara a mpona ke o sa le banna ba di koriana go ya ke talent ya ka. Ibile tla o hloba motla o sene mantsi bua. Bona ye le jela ngwana la o tseba nna ke holetse la wa misi ya difamu ke bua nnete ta ngwana a tlhalele go yana ne le tswa ke banna di faletse di kwangwetla o ntate ga ka ba sile manothi ya go yana ba sia maetleng aka mo gona bona manna ba go yana ba dia ba ntlole godimo ai fempa ye mo tsunto tale go le nna ke monna wa makomeng ke dumela le wena mogana bophaka bona ke tseo ba le fela na ke monna wa motaung a tseba maroto ana wa tshwere tsatsing ena ke ne ke batla o etse ba hlankana bana ga ha o tse go boriana wena mma ka mahlomola o etsetsa basotho ba thabe modisanyana bophaka nna ke mohlankana weso motho a tsebang bothata le boima hodima lefatshe a se ka sekolena nna le wena re phela empa ba hlokomele go nna le wena gare re phela tsatsing lena o nletseditse maroto a monate nna mogana le gore feleng phatwa le commentary 5 wana le komeng le dikoriana tsena le dikwantse ke letsa ke se ke re ke ja bogale ba mpaya dirifafe mana mona le komeng e tswa matsong a mogana bophaka a ntse ke re ke jwetse banna bana o sitana le bomme le bontate ke batla bophaka ha ile go ba le tsamaye ka kgotsa hodima yona o ba bophaka ke motho a nang le kgotsa ebile hana mona hodima lefatshe dumela mogana se batsi nna ke ngwana mogana bophaka ke batla le tshwarana ka matsoa le bota mmitiulong o ngwa tseba se ga se se gone o kena dipakeng tsa rona ke ne ke batla fote ke bua le magolo ko makotswana ta o mogana le swala modisanyana tsietse motho maswabela modisanyana mpa sonna ke monna wa mpa tsa dituna tsatsing lena ke emele bophaka maphaka la ke tsale bophaka bona bela lefatshe kaofela nna ke monna a tsamayang ka fa suna ha e so le phamise matsoya go ba mogana modimo e mole mongwe mo etsa hanta go khumama ka mangwana re qala o tlo hofa o tseba modimo o tla thusa e mole e mong a ratang e mole e mong a etsa hanta ke mamela ntho tlo fela na thola potso ye me ke supile di no singa bothata mogana bophaka bona man le mang itseng a ratang a tsamaya hodima bona o sitana le bomme le bontate ba nang le kgotso o sitana le ba salwane ba bitsa lebitso la Jehova Mateo temane tse bima e fereng phatwa ya le commentary 5 wane ke matso a ntate mogana bophaka ke fereng phaya tjena ka mogana bophaka dumela mogana bophaka nna ke mona wa senotsi ha o tshwere go riana nka bua tsatsi le dikela di le be masala di baka